Qaytmaq Qırımtatar Milliy Meclisiniñ tünevin azat etilgen yetekçileri İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadanıñ azat etilmesi oğrunda küreşmege devam edecekleri aqqında Ankarada bu afta bildirgen edi. Türkiyede Ukraina elçihanesi üzerinde qırımtatar bayrağı yelpirey. Mında Meclisniñ azat etilgen yetekçileri Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnı qarşılaylar. Mı ne znali, çto nas vezut v Ankaru. Bizni Ankarağa ketireceklerini bilmey edik. Biz iç bir şey añlamay edik. Meni SİZOdan aldılar, İlmi beyni hastahaneden. Ve biz, Qırımda halqımızğa nisbeten ayırımlarnıñ kütleviy ve qaba olğanını nazarğa alıp, vaqialarnıñ ilerilmesi daa da beter olacağını tüşüne edik. Azat etüv arfesinde bile işğalci akimiyet basqını toqtatmay edi. Qırımtatar Meclisi yetekçilerinden Putinge mefa aqqında arizanı yazmağa ve Qırımnı Rusiyeniñ toprağı olaraq tanımağa talap ete ediler. Beceremediler. Na protâjeniyi trö vot etih vot. Bu soñki üç yıl içinde çeşit teklif alğan edim. Şu cümleden, bu teklifler maña SİZOğa kele ve o qadar igrenç ve pis edi ki. Asıl da o vaqıt öz serbestligimni er şeyden üstün qoyıp, nasıldır bir muzakerelerniñ keçirilmesini iç te tüşünmey edim. Bir qaç afta evelsi maña Moskvadan eki vekâletli FSB hadimi kelgen edi. Maña Putinniñ adına mefa arizasını yazmağa teklif ettiler. Kesen-kes vazgeçtim. Qırımtatar yetekçileri qayd etkeni kibi, azat etüvleri ukrain akimiyeti ve halqara destegi, hususan Türkiyeniñ yardımınen mümkün oldı. Yaqın vaqıtta şahsen Recep Erdoğanğa minnetdarlığını bildirecek olalar. Была поддержка. Avropanıñ, em de hususan Türkiyeniñ destegi bar edi. Amma şunı aytmağa ister edim ki, mesele Çiygoz, Umerov şahıslarında degil. Mesele şunda ki, Qırımda yaşağan Ukraina vatandaşları olarnıñ artından turğan küçni is etti. Küreşte bu pek müim. Cuma künü, oktâbrniñ 27-sinde, İlmi Umerov ve Ahtem Çiygoz Kyivge kelecekler. Deyler ki, mıtlaqa Qırımğa qaytır ve Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadanıñ azat etilmesi oğrunda küreşmege devam eterler. Alöna Klüsko, Oksana Oprışko, Ankaradan UATV içün.